Nap mei. Hatüo Akashvani Kohima. Tenyih mepu ngaolan manwan aphanang. Ngaolan-a kengnyulan. Prime Minister Narendra Modi, Russia üne Austria te nyih lüm jingne yin taipu Moscow te ngoiteki she i. Supreme Court-e Centre üne National Testing Agency te NEET undergraduate paper leak ne mengpu jang me ngaolan yahpeilak jingne i. Üne Deputy Commissioner Wokha-e, Doyang yengtung me yeng yo anglak jingne ngohpu kaplak, yeng loishe ngohpu taine tamlak jingne leiyange epne ok she i. Ngaolan khuya jai tamnang. Prime Minister Narendra Modi, Russia üne Austria te nyih lüm yin taipu menyih Moscow te ngoi peiyangki. Moscow Airport me ite pone yah. Modi-e social media lingjong X me nyanpu me hatüo nation nyi pa me meitam yahyange jampu toishao, ünyei ne ngoikülak teijam teipongpu toishao luwe tailak te mongmei ma-a ngohnang she nyanyangki. Iye hatüo nation nyi pa me teishinpu wongnangpu kaiye teman kahmük mepu kahtalan te kaone menglak she i. Prime Minister Narendra Modi üne Russian President Vladimir Putin nyi-e hatüo kahmük nyi pa me ling peipu toishao lili te leiyipu ngohlak imnyi-e, yoiyoi kahmük shüpjem me lingpu khong BRICS, Shanghai Cooperation Organization, G20, East Asia Summit üne UN hatüolan yaphan te-o tokke leilak. Supreme Court-e Centre üne National Testing Agency, NTA te NEET undergraduate paper leak ne mengpu jang me ngaolan yahpeilak jingne iyangki. Court-e CBI te hatüo case jang me teitonge leipu ngohlak enge ngaolan phalak jingne i. Court-e NTA, Centre üne CBI te hatlüm nyih khonta 5 shao te ngaolan yahpeilak jingne jaitam. Chief Justice D.Y. Chandrachud, Justice J.B. Pardiwala üne Justice Manoj Misra iman kaiye ükhong ja lingne NEET undergraduate exam jang me yoppe tongpu te jaiyangki. Hatüo me exam khakshu-e yeya üne pao-e jonyangki she i hüyange exam nyi she jam yahlak jingne tongpu khong ngohyangki. Chief Justice of India-e exam üyong ja hüke pao-e jonpu-a yonge yeshu she i. Tüoyangpoi iye exam üne jam yahlak ngaolan phaipe leak ne mengpu hangshinne khawa tai hatüo üwangne meiye shinglak ne ngainang she iyangki. Court-e hatüo yahyang phei exam lanyange üne jam yahlak-a hangke ye-e lakne ngai kema hei hüke linglak she iyangki. Hatüo jang me hat peli nyih ngaolak ngohnang. NTA kaiye National Eligibility cum Entrance Test Undergraduate, yeshikema NEET Undergraduate yahtamnang. Hatüo me ngaipalan MBBS, BDS, Ayush üne ülao hatüo kihpu course jingne kahmük üken phi me sorkali üne private lingjong me admission phanang. Doyang me yeng loishe yinpu jingne yengtung mapu khei me Deputy Commissioner Wokha-e Doyang yengtung me yeng yo anglak jingne ngohpu kaplak yeng taine tamlak jingne leiyange epne ok she i. Hüke eppu ne meng ma-a Deputy Commissioner-e pangyo halante shingne tampu me yeng shaipu-a Doyang yengyin te talak she i. Tüokhei tüowante Doyang yengyin me yeng wopu, nyah ompu üne pumtep weyange lakloipu yengohlak jingne jaitamyangki. Numan te Akashvani Kohima mepu ngaolan yelakpe jaine tamnang. Hatüo ngaolan-a News on Air app üne-o YouTube channel Air News Kohima me-o jaipu oklak. Aspirational Block Program NITI Aayog phang me lekeng lüm Sampoornata Abhiyan campaign menyih Peshu jeng me launch ne mengyangki. Taitam me ngaowante Deputy Commissioner Noklak Ari Kamba-e shawan bank account ngohpu wongpong ne mengpu jeng i hüyange jampu khong me man eppalan te-o bank account eplak jingne ngaoyangki. Ari Kamba-e yoiyoi taplingjong üshanglante teimongyange üne teijam teiponge hatüo Lekeng lüm sampun ta Abhiyan taitam yah oklak jingne nanpheng yangki. Taitam me ninge Aadhaar link tamlak üne Aadhaar me ütang yeshupu link yilak, Ayushman lai linglak, yi loitak üne diabetes tak te lei tamlak, SHG üne ülao khong-e toinan yopu hatüolan mapu haoyangki. National Testing Agency-e Common University Entrance Test Undergraduate, CUET UG, wang 2024 jing answer key pha tamyangki. Lainyüo nahalan-e iman-e phapu answer shunang she shing hüpoi answer key me paowe ngohma-a, tenyih mong me tenge tamlak oklak she jaitam. Hatüo answer key phapu-a result ngailak hipak opu ne ngohnang. Result-a hatmong ja mong me pha tamlak she inang. Hatüo answer key phapu kaiye candidates lan-e iman-e hangshin tüone ok, hatüo shing yahnang hüyange 761 universities me admission yetüone ok, yeshikema tüone ok hatüo itshempu oknang. CUET Undergraduate-a nyityange yahpu üwangpa ne ngohnang. 15 subject-a lai me nyanlak üne 48 subject-a computer me nyanlak she ngohyangki. Tening-a hatüo entrance test me 134,000 candidates lan-e phayangki. Supreme Court-e Centre te state üne ülao khongtap phei ngaoyange sheko toilingpalan te shekolan yi taipu hipak jingne shuti phalak ülam linglak jingne ngao phayangki. Hatüo jeang me Chief Justice D.Y. Chandrachud, Justice J.B. Pardiwala üne Justice Manoj Misra iman-e Ministry of Women and Child Development te hatüo ngaokham linglak jeang me meeting yahlak jingne i. Iman khonge hatüowa court-e leilak shangshih ne yeje she itam. Tüophei me court mepu ngaophen phapu-a hatüoke shuti phalak ülam lingpu me ümei yengailak she i hangne she ma-a, nanshakpalan-e toiling jong me shekolan yeyahlak she iyangki. Yelakpa court-e hatüo iman-e phapu ngaophen-a shekolan yi taipu hipak jingne shuti phalak jeang me state sokali-e yoiyoi taishao yahpu te yepanglak she iyangki. Ngaolan shoipe ngaolan kenyulan yelakpa jaine tamnang. Prime Minister Narendra Modi, Russia üne Austria te nyih lüm jingne yintaipu Moscow te ngoi teki she i. Supreme Court-e Centre üne National Testing Agency te NEET undergraduate paper leak ne mengpu jeang me ngaolan yahpeilak jingne i. Üne Deputy Commissioner Wokha-e Doyang yengtong me yeng yo anglak jingne ngohpu kaplak, yeng loi she ngohpu taine tamlak jingne hatüo laiyange epne ok she i. Tenyih mepu ngaolan halan sa hem jaiha.